Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, zaum no kuv coj peb los mus saib ib tsob tshuaj daim nplooj uas zoo zoo nkauj li no na. Tsob tshuaj no mas daim nplooj mas nws zoo nkauj na, nws kheej kheej los yeej yeej ib yam lub nyiaj maj tsis txawv li. Tsob tshuaj no mas tsis tshua muaj li na. Tsob tshuaj no feem ntau mas muaj rau tej chaw nyob rau toj roob hauv pes los yog chaw tiaj mas yuav tsum yog hav zoov nuj txeeg loj xwb na thiaj li muaj xwb. Nws tseem muaj lub mag loj loj los yog lub hauv paus loj loj li no thiab. Tsob tshuaj no dhau ntawm qhov daim nplooj zoo nkauj lawm, nws kuj siv los mus ua tshuaj zoo kawg nkaus rau tus tib neeg uas qaug zog daj ntseg los yog tus neeg ntawd ua neeg si na. Koj mus muab lub mag los yog lub hauv paus muab chais kom tau ib nplais ib nplais nyias nyias na, coj los mus rhaub ua dej haus rau, pab rau kom nws roj ntsha zoo thiab muaj dag muaj zog tuaj mus na. Dhau ntawm qhov no lawm, tus tib neeg uas nws lub plab na muaj cua li, cov cua ntawd mas tsis yaj tsis xam li, koj khob thaum twg los nrov puj pauv puj pauv thiab zoo nkaus lub plab mas txawj zais txawj su txawj o, muaj cua. Koj mus muab lub mag no chais kom tau ib nplais ib nplais ntawd, koj chais kom tau ntau nplais tsawv na, koj coj los mus rhaub ua dej rau nws haus, muaj peev xwm mus ntiab los yog mus ua rau cov cua ntawd tawm na los mus thiab os, ces tus neeg ntawd zoo lawm na. Dhau ntawm qhov no lawm, lwm haiv neeg lawv kuj nyiam muab coj los mus cog rau ntawm tej kha tas tej thoob li no ua paj zoo nkauj los cog ua nroj zoo nkauj thiab na.